Buenas, mi nombre es Jennifer. Este es mi proyecto final. Es una licuadora inteligente. La licuadora inteligente es capaz de funcionar al detectar un movimiento, evitando así accidentes. Es decir, si por alguna razón el usuario debe salir de la cocina, la licuadora dejará de funcionar y de esta forma también ahorrará energía. Para ello utilicé el sensor de carrera final que está conectado en el pin 0 y en 5 voltios. El sensor, el potenciómetro que está conectado en el pin 1. El sensor de movimiento que está conectado en el pin 12. Y el motor DC que está conectado en el motor izquierdo. Al iniciar el programa, muestra en la pantalla LED el nombre del artefacto, licuadora inteligente. También se establece a 0 nuestra variable contador picador, que es la que nos va a contabilizar la cantidad de veces que presionamos el sensor de carrera final, que es nuestro picador de hielo. Por siempre, si la lectura del pin 12, que es nuestro sensor de movimiento, es igual a 1, mostrará un icono de un check y llamará a la función movimiento. Si no, nos mostrará una X. La función movimiento, si la lectura del pin 1, que es nuestro potenciómetro, está entre 1023 y 700, mostrará una cadena que nos dice super. Enciende el motor, lado izquierdo, con una velocidad de 81. Si la lectura del pin 1 está entre 699 y 300, nos mostrará una cadena que dice rápido y la velocidad del motor será de 50. Si la lectura del pin 1 está entre 299 y 100, nos mostrará una cadena que dice lento y la velocidad del motor será de 20. Si el pin 1 está entre 99 y 0, apagará el motor. En este para siempre está la programación que realicé para el picahielo. Como ven, necesitamos el pin 0, que es nuestro sensor de carrera final, y el pin 12, que es nuestro sensor de movimiento. Si la lectura del pin 0 es igual a 0 y la lectura del pin 12 es igual a 1, mostrará una cadena que dice picar hielo y va a añadir en nuestra lista la letra P de pica hielo. También establecerá la variable contador para bar contador picador y le va a ir sumando 1. Es decir, cada vez que lo presionemos, entonces nos va a contabilizar una vez. Encenderá el motor. El motor tendrá una velocidad de 100. Hará una pausa y apagará el motor. De igual forma, nuestro picahielo, como ven, también necesita del pin de movimiento. Si no detecta movimiento, pues tampoco no funcionará nuestro picahielo. Programé el botón A para que imprima la lista de las veces que presioné el picahielo. Para ello, se establece la variable bar contador a 0, muestra la cadena lista, guarda en la lista la cantidad de veces, lo muestra en una cadena y lo guarda en la variable bar contador y va a cambiar bar contador por 1. Va a hacer una pausa, mostrará ese icono en la pantalla LED y va a llamar a la función veces picador, que la función veces picador lo que nos va a hacer es mostrar una cadena, las veces
veces picador hielo utilizado y nos lo va a representar de forma numérica que estará guardado en la variable var picador. También programé el botón B para que nos apague el motor. Se programó como forma de emergencia para que lo apague. Ahora vamos a correr nuestro programa. En la pantalla LED muestra el nombre del artefacto, licuadora inteligente. Esa X nos muestra que el sensor de movimiento no está detectando movimiento. Y recordemos que tiene que detectar movimiento para que pueda funcionar. Ahora sí, muestra un check que nos dice que ya detectó movimiento. Vamos a seleccionar con nuestro potenciómetro la velocidad. Ahí nos muestra lento. Dejó de detectar movimiento, por eso nuestro motor se apagó. Muy bien, ahora sí. Sigue detectando movimiento. Dejó de detectar movimiento, por eso nuestro motor se apaga. Ok, vamos a graduar con el potenciómetro otra velocidad que es rápido. Nuestro motor cambió a rápido. Cambiamos la velocidad. Dejó la velocidad. Súper. Como vieron, esa es una de las funciones importantes de nuestra licuadora, que cuando no detecta movimiento, el motor se apaga y lo muestra en la pantalla LED con una X. Ahora vamos a ejecutar nuestro picahielo, que está programado en el sensor de carrera final. Siempre debe detectar movimiento nuestro sensor de movimiento, porque si no nuestro picahielo no va a funcionar. Ahí ya detectó movimiento. Presionamos nuestro sensor de carrera final, nos muestra picador de hielo en nuestra pantalla LED. Enciende nuestro motor. Nuestro picahielo enciende el motor por solo 5 segundos, porque recordemos que el hielo es muy fuerte y puede dañar el motor de la licuadora. Entonces por eso es que hace una pausa de 5 segundos. Ahí está, accionamos por última vez el picador de hielo. Muy bien, ahora presionamos el botón A y en la pantalla nos va a mostrar la lista de las veces que accionamos el picador de hielo. Ahí está. Veces picador de hielo. Cuatro veces lo accionamos.